Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Lub sij hawm no yog lub ib hlis ntuj hnub 21 na, hnub no lub hli nqis txog 21 lawm os. Ces kuv yuav los tham me ntsis txog peb cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Amelikas no. Ces npaj no raws li uas kuv mloog no ces President Trump thaum mus txog tid mas ua haib tiag tiag ua rau sawv daws kub tas tas. Rau qhov tias Canada twb mus ces npaj no Macron thiab uas Von der Leyen lawv peb tug ntawd twb tiam tag ces Trump mus txog ces Trump yeej hais tias kom lawv mam li saib saib Trump ua li cas rau Greenland xwb no, tab sis mas lawv qab ntawm Trump ntsib nrog NATO tus chairman tas ces Trump kuj ho ntaug thiab na. Ok, ces Trump hais tias tam sim no ces Trump twb muaj framework deal los mus rau qhov tim uas Greenland lawm no ces tej zaum sawv daws dim pa zog, tab sis mas ua rau peb cov phooj ywg nyob sab Europe ntshe yuav ntseeg Amelikas nyuaj lawm na. Ces npaj no qhov ntawd qhov ib, qhov ob ces qhov Trump nce se rau lawv 10%, 25% tom ntej no ntawd ces lawv yeej npaj tib si los mus tawm tsam Trump thiab no ces Trump rov qab muab cov ntawd txo lawm es kuv tham li no rau nej. Tab sis mas tsis tau txhais tias peb lub ntiaj teb no txawv, peb lub ntiaj teb no yeej tseem nyob qhov tias tam sim no sawv daws tsis ntseeg Amelikas lawm na. Ces tsis paub hais tias peb tus uas nim no president tus yawg neeg muaj neeg zoo neeg txawj neeg ntse no yuav ua li no rau mob tsawg tus hlwb ntxiv thiab. Tsis paub qhov tseem ceeb ces peb tiv tam mus saib zoo li cas. Number ib no mas President Trump hais li no na, President Trump hais tias a framework no reach for Greenland deal. Ces tam sim no ces txhais tau tias lawv yeej tham muaj phem tias ua li cas es Greenland ntawd thiaj li yuav tsis poob rau Suav thiab Russia tes lawm no na. Mas qhov hais tias framework no mas nws hais li no, nws tias framework of a future deal, ces txhais tau tias qhov no tsis tau yog hnub no tag kis na, tab sis yog yav tom ntej no mas Greenland no yuav tsum poob los rau ntawm Amelikas yog tus khoom. Ces qhov no mas yog Trump rov qab los mus pom zoo li no, lawv qab ntawm Trump ntsib nrog rau NATO tus chairman uas yog Mister Rutte, Mark Rutte. Ces qhov xab phaj no hloov li no lawm os. Number 2 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas nej yeej nco qab hais tias Trump yuav mus rau tim Suav teb lub 4 hlis ntuj xyoo 2026 no na. Ces yog li ntawd los txog rau hnub no ces Suav twb npaj tau li no lawm, hais tias nyob rau ntawm Trump mus rau tim Suav mas muaj peb yam lawv yuav tsum tham. Ib, yog cov computer chip na, los yog semiconductor chip. Number 2, Suav yuav yuav Amelikas cov taum pauv li cas Amelikas thiaj txaus siab, rau qhov zaum tag no mas npaj yuav 12 lab tuj, tab sis thaum kawg mas yuav tau ib xuaj peb, uas yuav tau ob xuaj peb xwb, 9 lab xwb, ces tsis tiav, ces tag hnub nyoog lawm no na. Ces yog li no qhov no Suav paub hais tias Amelikas yeej paub tseeb hais tias Suav muaj lub zais lub hauv qab rooj yog li cas, es sij hawm thiaj tag Suav thiaj yuav tsis tas no na. Ces number 3 no mas yog lub tariff, lub nce se no. Ces cov no mas Suav yeej paub hais tias Amelikas no muaj tej yam Amelikas muab cov se ntawd ncua mus rau 2027 xwb, rau qhov tam sim no Amelikas tseem nrhiav tsis tau cov rare earth element no coj los mus rau Amelikas siv, ces Amelikas yuav tsum muab cov no txhob nti li kom tau Suav cov no coj los siv, cun kuaj lwm xyoo Suav Amelikas phav thab nas tau ces Amelikas tib teg nce se rau Suav xwb no. Ces qhov no yog qhov hais tias lawv yuav tham txog lub se thiab tej no. Mas nws kuj piav me ntsis li no ntxiv thiab hais tias Suav thiab Amelikas qhov lawv yuav sib tham no mas yeej npaj lawm, ces yog Trump yuav mus rau tim Suav teb, ces peb yam no yog peb yam kub tshaj plaws uas yuav muaj nyob rau lais kas sib tham no na. Number 3 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Hais li ces Russia kuj muaj khab nab li kuv hais nej, Russia mas nws muaj tus nav cev laj cas xoom xub uas Putin xaiv thiab Putin tus confidant. Lawv kuj coj ib delegation tuaj ntsib Amelikas, Amelikas los muaj ib delegation li Jared Kushner thiab. Lawv pab no mus sib sau sib ntsib nyob rau tim uas Davos, Switzerland na. Ces yog li ntawd lawv tau sib ntsib nyob rau tid mas lawv yuav los sib tham. Ces npaj no yog li ntawd no ces lawv hais tias tam sim no mas nej twb hnov hais tias Amelikas thiab Ukraine no sign ib tug pact yuav siv nyiaj txog 800 lab mas thiaj yuav phav thab nas tau, thiaj yuav xaab xam tau lub teb chaws Ukraine rov qab zoo li tam sim niaj hnub no. Ces yog li ntawd thaum lawv cov no npaj mus sib tham no ces lawv kuj muab qhov pact uas Amelikas thiab Ukraine pom zoo 800 lab no coj los xab nawm thiab, tab sis mas fais Russia tsis tau ua dab tsi li na. Cia saib Putin lawv yuav hais li cas ntxiv xwb no. Number 4 no mas tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas thiab Israel. Hais txog Amelikas thiab Israel no mas hais li no hais tias tam sim no no ces Amelikas thiab Israel ntawd nkawd pom zoo hais tias Iran na, Iran no mas tej zaum yog lawv tsuas ntshaw ntawm Iran ntawd mas lawv ntshaw Iran cov roj, yog cov oil no, cov crude oil coj los mus ua roj benzene rau peb sam tsheb ntawd. Iran muaj cov no ntau thiab Iran muaj cov roj uas yog natural gas coj los rau peb rauv ua zaub ua mov noj thiab rau taws nte no ntau thiab no na. Ces hais li ntawd no ces lawv kuj sau hais tias Amelikas thiab Israel twb mus ntxias tau Iran cov no siv xyoo 1953 los txog rau xyoo 79 lawm. Ces lam caj 79 no lawv thiaj rov qab, yawg uas Ali Khamenei lawv rov qab los khoo teb chaws los txog rau xyoo 2026 no. 2026 no Amelikas thiab Iran twb ntxeev zaum uas nws khab npuas pab thuab no loj kawg nkaus, tab sis kuj yog ntxeev tsis tau. Tiam sis Trump thiab Netanyahu mas tseem tshuav sij hawm, ces yog hais tias nkawd li cas los ob tug no yeej yuav ntxeev kom tau xwb no, ces peb mam ntsia saib ua li cas. Ces npa nham ntawm Israel thiab Amelikas mas nkawd tus yeeb ncuab yeej tseem yog Iran li qub na. Number 5 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Hais txog ntawm Amelikas thiab Ukraine no mas lawv kuj los piav me ntsis li no hais tias President Trump khab nab na, President Trump tus kheej thiab yawg Zelensky nkawd kuj tau sib ntsib sib tham me ntsis hais txog ntawm qhov hais tias yuav muaj qhov hu ua Ukraine Peace Plan no ntawd na. Ces qhov sib tham no mas txhais hais tias Trump thiab nkawd tau muab cov npa nham no coj los sib tham tas lawm, tshuav tom ntej no ces yog Amelikas thiab Russia xwb no na. Number 6 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada. Lawv qab ntawm uas nim no Canada tus Prime Minister tau los mus hais lus hnyav txog peb teb chaws Amelikas no nyob rau tid tag, ces President Trump kuj tau tawm los mus teb ob peb los rau Canada hais tias kom nco ntsoov hais tias muaj Amelikas thiab muaj Canada zoo li ntawd no tag, ces los txog rau lub sij hawm ntawm lub 1 hlis ntuj hnub 21 no, Canada tus thuj tuaj nyob rau hauv peb teb chaws Amelikas no tus poj niam lub npe hu ua Christine Hillman no, nws kuj tau tawm los mus thaj leej ib co lus ntxiv thiab qhia txog hais tias uas kev sib tham nyob tim Davos nws tus Prime Minister hais li cas, President Trump hais li cas no thiab na. Number 7 tham me ntsis mus rau nram Venezuela. Nyob rau nram Venezuela nrad peb Amelikas tim State Department no, tim peb Amelikas lub tsev tsib ceg na, State Department official tid lawv kuj tau confirm li no hais tias tam sim no mas lawv kuj muaj uas nim no limit diplomatic team mus nyob rau hauv Caracas teb chaws Venezuela. Lub hom phiaj uas Amelikas tso cov neeg hauv State Department mus nyob rau tid no mas phwj sib tham kom haum es kom kev phooj ywg ntawm Amelikas thiab Venezuela no mus zoo li qub. Ces npaj no Amelikas yog tus yuav khoo thiab yuav muag Venezuela cov roj mus rau cov teb chaws uas Amelikas xav muag, tab sis tsis pub Venezuela muag mus rau li uas Suav pom Russia pom Cuba cov no no na. Number 8 tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Mexico. Hais li ces Mexico tus president tawm los hais tias nyob rau ntawm 37 tus neeg uas lawv xa los rau pem Amelikas cov neeg muag yeeb muag tshuaj no ces yeej yog cov President Trump lawv teev npe zias rau es Mexico thiaj li xa tuaj no na, tsis yog hais tias lam nyob ces cia lam ntes neeg xa rau no, yeej yog President Trump thiab khab nab teev npe zias mus mas lawv thiaj li muab cov no xa tuaj kaw rau pem Amelikas no no. Number 9 no tham me ntsis txog rau ntawm lub teb chaws Iran thiab Amelikas. Hais li ntawd no ces tam sim no cov uas top diplomatic, cov top diplomat nyob rau hauv teb chaws Iran ntawd lawv tus lav thab mus tis kas xuam tam pas thej na, ces nws tau ceeb toom rau Amelikas meej meej hais tias yog hais tias Amelikas nws yeej tseem yuav los mus uas nrhiav teeb meem rau lawv zoo ib yam li nws nrhiav rau nram Venezuela ces Iran yeej tsis tseg Amelikas cov xab tham thib nyob rau tim sab tas ves ob kas ntawd li no. Rau qhov Iran yeej pom hais tias Amelikas cov xab tham thib nyob rau tid mas nws yog iav xwb no na, ces yog lawv tsoo ces yooj yooj yim xwb no na. Ces npaj no los tham number 10 yog tim Amelikas mus rau tim Davos, Switzerland, qhov no yog World Economic Forum na, ces lawv sib tham nyob rau tid. Ces npaj no lawv kuj sau lub npe hais tias Davos 2026, ces President Trump cov speech ces yeej yog ua rau lawv sawv daws cov tid ceeb thiab poob siab tag tus, tab sis lawv qab ntawd lam caj li uas President Trump muaj ib co sideline meeting li lub ib nrog NATO ntawd, thiab nws kuj tau host ib lub rooj noj mov thiab. Ces lam caj lawv sib tham tag nyaj ua li cas los cov teb chaws Europe thiab Amelikas yeej tseem yuav nyob qhov qub. Tab sis mas Trump cov lus Trump hais ntawd yeej ua rau lawv ntshai Amelikas lawm na. Number 11, number 11 no mas tham me ntsis hais txog Trump thiab Greenland ntawd, mas yeej hais meej meej lawm hais tias tam sim no no ces NATO no yeej uas los tus thawj coj nyob hauv NATO nrog Trump sib tham tag, ces Trump yeej piav txog Trump qhov ua li cas Trump thiaj xav tau, tab sis nkawd kuj los tham haum hais txog muaj ib qho framework rau yav tom ntej no uas yog muaj tsov muaj rog muaj dab tsi los Amelikas yeej muaj xiv siv Greenland ntawd tib si thiab. No ces zoo nkaus qhov npas ham no keb lawm os, es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Qhov peb mam ntsia mus saib cov lus no ho yuav kav li no pob los yog hais tias tsis ntev no President Trump ho yuav hloov lus ho yuav rov qab xav yuav Greenland rov qab tuaj no na. Es nyob zoo nej sawv daws os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.